Isa sebaik hari. Ini gotna khai mahai जों hospital ni sutiman bai nai go kentino mai kisa sana hinai song lai mai go kentino habai nai mai salai pro mai kuri khane mai kisa san mani mai ria tei dalbate rok sano tei moi rok san mani abo buri ang kai ba asuk bai no jotes to angra thang nogo thangai gam phai salai sinai hinai suti langai nai ko anne salai khai sajak yoi nai aro kentini borok bai kisa bale lai aro domki homki khai lai bono kisa thela khai nai tei aro ne bobo tongmalia yak bobo tisa kan khai u kentini borok mo manager bohok pet la khai tong nai bokai it khosawai nai bono buna nai pro bono mana khai jagai nai bini yak romai bini yathek romai ang khulumna hinai bono khulumma se yathek ko baila thiri jagai nai ang arono klai jagai nai it ba ano logel gona arono buiri kha ngha ni murku ini thoi nu kang khai o ang bapu se pakhabla hinai ang sai simalia ani yang bubujak ko sikok hinai nai bono chir khogai jungno homki domki khai nai jungno referee borok kabang ma khai nai jungno bujak bai ako wei nai ulo pulis rok khai jungno romai nai ngo hospitalat langai jungno sikse khlai bai hai na hai nogo thangna hinai chonglai kha nogo thangna hinai chongma se khorok sachini borok bukung bara tamang lekha hinai tamola china nang tam kren nang jung tong ble ang tong ble hinai nai jungno ang nongno saijok khai nai hinai angno ringai nai ano romai yang daktorot lang kha biang lang kha ulokai nin bagai ang tong hinai sai khang kai tai oino borok tai masana rom kha haina hai bobo bubai ko salai nai jungno saijok lai nai yang jungno tamo action khai jungbo tong hinai bo jungno ko bike langai nai tai masa bai malai riwei botong rogai ayang ani beribo tongna silia bahai tong nai bahai ako kahne angbo siruk lia bono nubuk lia khai dalai cinta nangai nang tawana deni ni beri bagai ang tongo ini jeng cini samang pai gara nai yang borok cini borok potong ini jeng action plan ma khai nai jeng no ang saijok khai nai sang ke ba yang wansarok phayo mane rangri nai te manang nai ta mo mahai kesok khai nang manang ni rang bai bandina nai tong Nor da FR da khai. FR khai tong Okay. Nor boroni aro bhai ke sopai kara. Arone Mungni ni mungrok. ani mung khai Chandra Singh Molsom ani besani bumang khai no Jonathan Molsom ani beri khai ko Radha Santi Molsom bono sik para khai tribai go para Kalajari gaw Panchayat Pio Bolongbasa PS Gondasara Dalai district Oro sokoi ma karon ke. oro sokoi ma karon khai arno got da hoite ko ut kharawo jeng affair haina bagai phayo khai mo hai tai ta onglang sthang hinai ko jini bukung barang thang wansang thang ko bolong ne bolong bisingo tongnai ba ko khasi akoya tongna rong ya hinai jengno ko bandeo sikriwo homki domkiriwo bon bagai mo hai tai ta onglang sthang hinai nini bukung bara phanang thang nini bukung kolok phanang thang jung joto na borok hinai thakalai jung freedom tong khai hinai asuk bai boino sikrinani boino homki domki khainani mo hai ta ong thang hinai jung joto no freedom tona musung jago GBO khai nor kem sori hamya tu family. GBO khai ani bere engko sori hamya tu family bono sikisa khlai bai dini suti mangkha suti mai moi sabai nai nogo thana hinai chongmasi mai jongno sikok srabai nai mai samasi sekang bai rang ribai masi bono jeng rang bai mai samasi jengno sikok khlai nai jengno bujak tokjak khlayo mo hai tai tang lang situng hinai angkai khakata Nomor berapa besar rang? jono 30 teka 90 teka rang rika rang ribai ja